Helo, Geraint Iwan dwi, a Mae S4C wedi gofyn i fi i addysgu chi am roi o brif chwaraewyr carfan Cwpan y Byd 1958 Cymru. Heddiw, da ni'n di drafod Ivor Allchurch, a mae yna gymaint i ddeud am y dyn yma. Ond dwi'n di ddeud o i gyd wrthych chi. Yn yr amser mae'n di gymryd i fi drafeilio o fama yn Felin Heli, lawr i Abertawe, i fyny i Newcastle, lawr i Cardiff ac yn ôl i Abertawe. Ivor Allchurch, the golden boy of Welsh football. Pam da ni'n galw fo'n the golden boy? Wel, achos bod y stats yn profi hynny fod yn onest efo chi. Yn 1962, nath o dorri record am nifer mwyaf o gapiau erioed i gael i Gymru. Record oedd yn cael ei ddal gan Billy Meredith ar 48. A chydig o gema wedyn, nath yn y chwaraewr cyntaf erioed i Gymru gradd 50 cap. Erbyn fo'r teirion 1966, oedd gyda fo 68 o gapiau. Record nath fynd holl ffordd tan 1986, pan oedd Joey Jones basio fo. Ar ben hynny, oedd o hefyd yn dal y record am y nifer mwyaf o goliau i Gymru ar 23. A nath y record yna fynd holl ffordd tan 1993, pan oedd Ian Rush basio fo yn sgorio gol yn erbyn gwlad Belg. Fel arfer, pan da ni'n trafod Cymru a Cwpan y Byd, yr enw sy'n wastad yn cael ei grybwyll ydy John Charles. Ond dwi'n meddwl bod ti'n eitha deg deud, mae Ivor gath y dylanwad mwyaf ar y gystadleuaeth. Yma, hyd oed cyn y gystadleuaeth, nath o sgorio 7 gol mewn gêm gyfeillgar pre-tournament. Fodd yn top scorer ni yn y tournament, a hefyd, hyd heddiw, mae'n dal y record am y Cymro sydd wedi sgorio'r mwyaf gols erioed mewn Cwpan y Byd, efo 2. Ar ben hynny eto, y fo heb os sydd wedi sgorio y gol ora erioed i Gymru mewn gystadleuaeth fawreddog. Dim ots gyda fi be mae fans Halrups yn canol dweud. Sbiwch ar on. And back again as Ivor Allchurch equalises in the 55th minute. The fans who have made the effort to turn out. Oedd Ivor yn dod o Abertawe wrth gwrs, a pan oedd yn ifanc, oedd o benderfynu yn diweithio'r farchnad bysgod yn lle yn diweithio'r ffactri, ac yna reswm da iawn am hyn. Oedd o wedi gweithio allan bod pobl yn gweithio'r farchnad bysgod yn cael gorffan gwaith gynt, oedd yn golygu bod o'n allan i chwarae ffwtbol drwy prawn. Ath hyn weithio. Tra chwarae ffwtbol ar y caeau lleol, gath ei sbotio gan scout o Abertawe, nath i arwyddo fo pan oedd o'n 15 oed. Ar dim ond i drydydd gêm i Abertawe, a nhw yn y drydydd adran ar y pryd, oedd nhw'n chwarae erbyn Arsenal, oedd yn yr adran gyntaf yng Nghwpan yr FA. Colli nathon nhw, ac oedd Arsenal ymlaen i ennill y gwpan flwyddyn yna. Ond ar ôl y gêm, nath midfielder Arsenal, Joe Mercer, ddeud am Ivor, he nearly frightened us to death. Ac ar ôl y gêm yma, nath 4 tîm o'r gyngrau'r ucha trio arwyddo Ivor. Ond, nath Ivor benderfynu gwrthod nhw, ac aros yn driw i Abertawe. Oedd Abertawe mewn sefyllfa eitha gwael na'r Ianol ar y pryd. Oedd yn golygu bod nhw'n corfod cael gwarad o'r chwaraewyr hyn i gyd, a mond chwarae'r chwaraewyr fenga. Oedd yn ffantastig i Ivor, dy gwir. Oedd o'n dal y record ar y pryd o'r chwaraewr fenga i chwarae pob munud o'r tymor i'r clwb. Ar ôl 11 mlynedd yn Abertawe, 10 o heini'n yr ail adran. Oedd Allchurch wedi gwneud ti'n glir doedd o ddim eisiau gadael Abertawe. Ond oherwydd sefyllfa ariannol y clwb ac oherwydd bod yna gynigion sylweddol yn dod o glybion Lloegr, nath Ivor benderfynu ymuno efo Newcastle United. Bod Lerpwl wedi gyrru awyren breifat i Abertawe i gyfarfod o. Ar ôl tymor cyntaf llwyddiannus a sgorio 2 gol yn ei gêm gyntaf, nath o orffan yn ail brif sgoriwr y clwb. Gath o gychwyn dair ail dymor hefyd, ond erbyn mis Hydref oedd Newcastle mewn trwbl, wedi colli 8 o'i 15 gêm gyntaf. A dyma lle nath y berthynas rhwng Newcastle ac Allchurch ddechrau dirywio. Efo'r tîm yn stryglo, dyma Newcastle yn gwrthod gadlu Ivor ymuno â charfan Cymru. Roedd Ivor transfer request i mewn yn syth gan bod y clwb wedi gaddo y bys efo'n cael ei ryddhau i chwarae pob gêm i'w wlad. Gwrthod y transfer request nath Newcastle, a nath nhw yn siomedig orffen yn 8fed y tymor yna. Ond sa'i di bod lot gwaith heb Allchurch. Ar ddechrau'r tymor nesaf, fe ofynodd i adael y clwb unwaith eto. I wraig feichiog a bod yn agos at ei theulu yn dilyn colled yn ystod ei beichiogrwydd diwethaf. Gwrthod unwaith eto nath y clwb ac yn dilyn canlyniadau gwael, fe ddisgynnodd Newcastle o'r adran gyntaf i'r ail. I drio i gadw yn Tyneside, fe gododd y clwb ei gyflog i 60 punt yr wsos ac i wneud yn gapten ar y clwb. Ond yn fuan iawn wedyn fe wrthododd fod yn gapten yn gyfan cwbl gan i'r clwb unwaith eto dorri ar ei cytundeb a gwrthod gadlodd o chwarae i Gymru. Yn dilyn genedigaeth cyn amserol ei ferch, yn anffodus bu hi farw. Ar ôl yr holl bethau negatif oedd wedi digwydd yn y ddinas yma, fe benderfynodd Ivor a'i wraig unwaith ac am byth i fynd yn ôl adra i dde Cymru.
Ia, yn ôl lawr I 10 cymrydd o 5 a'i wraig, ac wrth gwrs, dyna mond un lle oedd arwr Abertawe mynd I fynd. Cardiff City! Ond chwarae teg, blwyddyn wedyn yn 35 mlwydd oed, nath arwyddo nôl I Abertawe, iddo fo gorffan I yrfa yn lle ddechreuodd o. Yn ei ail stint, efo nhw nath osgorio 40 o goliau, nath fynd ei gyfanswm o'i 166 sydd hyd heddiw yn y record am y nifer mwyaf o goliau erioed I gael ei sgorio I Abertawe. Felly, diolch rili syndod bod yna gerwen yna fo tu allan i'r Liberty heddiw.